Omo chini para Saraswati o kaimani photoshoot khaijaknai omo hwnkhe oro. चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ, जल्दी करो। मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन है, इसे दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी। दबा दिया? घंटी भी दबा देना, ठीक है? Omo chini para Saraswati o kaimani photoshoot khaijaknai omo hwnkhe oro haikhe khailaijak photoshoot. Hwnkhe ayang oro rogo lighting rok rojak. Mane ayang digini phai tai hwnkhe Jompui bazar ni phaila hata. Tak nokno oro bisingo nokno phunuknai bui mwsai tongmani do. Mwsai tongmani phunuknai norokno naidi. Oro khe decorate ni mwsalai tongbai o ta rojak khe. Abo bui mwsama nasa chwng phunukha thanglailiya. Omo khe no oro mane chini ma Saraswati ni mane mo khailaimani. Ang decorate tong mwsa nalaigra no oro. Mui nabai. Korano chwngno chati sogwi rwnai, jotono joga bululai baidi, joto yapha bo khorlai baidi, basa bo, jotono kisa basa jai bai jai. Joto khulai jai. Ni Saraswati mwtai o pujari wngnai, pujari teibo kamini okra chakra oro achukjak jotono tei paiphlaiya hamjakma rogo bwsarok bwswk bwthairokno bo haino belai khe ang kha kwchangma tei paiphlaiya hamjakma rogo. Omo hai khe no chwng srishti ha khai phaimani. Ama ma Saraswati hinkhe giyan rwnai, brain khlainai, jottoni sai nwng ri taga pha hwndi. Bumul rwngna hinkhe bokhorok brain tongo nango. Ba lekha pore hinkhe brain tongo nango. Besora jobai tongo hinkhe giyan hana nango. Omo haino chwng borok mwnwi brain khani hinkhe ama ma Saraswati no ma sango. Janija kwbangma mwtai to kwbangma tongo. Janija pot pot. Biswakarma mwtai tongo. Chwng samung tangani warungni manwi wani langontani nanatiya je kunu hinkhe mistori khaiyani hinkhe dulam tagani hinkhe Biswakarmano duai ma rogo. Mwnwi giyan hanani brain khani hinkhe ama ma Saraswati bono ma sango chwng. Haini bagwi bosoro janija puja din tongo, khulumjakmani din tongo, tini khe Saraswati ni din. Bhadra mase paiphuru hwnkhe Biswakarmani din phaiphiyunai, Rath Jatra phaiyunai, Baba Goriani din phainai, kwbangma mwtai tongma ba. Jani jani puja khaijakmani din phaiyo, aphuru no chwng je rwngmani salaiwi, khulumlaiwi, tuti bukti khaiwi, posa rwlaiwi salaijagwi. Haiphano tini hinkhe ama ma Saraswati ni din. Nwng kwrwng wngmani, rwchapmung kwrwng wngmani, mwsamung kwrwng wngmani sasi ama ma Saraswati si khatwi khe si rwngma phu. Bo jug jug hajar hajar bosor no phaijak. Haini bagwino tini chwng o ama ma Saraswati ni khulumlaima dino tei chini bwsa bwtwi rok kaisa utsaho ba thwngmung thwnglaimung rok hi tini khailailaha ba angbo nukhok phailaha belai khe tongthok ba naithothok. Bo hai khe nwng tongmani nango, teibo bwskang bosorogo, thinangni dinogo, chwrai khonaino hai kheno twi dului, omo haino no utsaho khlaiwi phunugwi kwlangmani nangnai. Haini bagwino ang tei aswk kok kwbang saya, belai khe naithothok. Ba ang kha kwchang ha, tini ama ma Saraswati no oro belai khe biyai laiwi, posa barok laiwi, khulum laiwi, salaiwi tongmani no ang belai khe hamjak bai ha, bwsa bwtwi, busuk bwthai rok no hakhe ni tongmani nango. Ang tei kok kwbang saya aswk sagwi ni tini ni ang kisa phai manjak phaimani kok samani no oro no pairok kha, jotono hambai. Belai khe hambai, ani yongno, hahora okrano, nangkukmani kok sai khna romani bagwi. Ani bagwi boni bagwi tei waisa please joto yapha khorodi. Jotono yapha khorjabari. Hingke jotono hambai, jotono yapha mani bisingtwi. Hingke, chwng chini hoda okrano risa karlaimani thanglainai, chini risa karnai, chini Mama Narayan Jamatia, chini takhuk Mama Narayan Jamatia ba chini hoda okrano risa Aro nai aphuru jotono pal khe yapha khorok jabai di.